Ме Анжелика Елфимова, ме лыддя Нёбдінса Викторлысь «Гажаин, мусаин» кывбур. Радейта ме тэнӧ, ас чужан муӧй, муна кӧть мӧд муӧ, тэ дінын думӧй, гаж бырӧ, сьӧлӧм пыр кӧсйӧдӧ бӧрдны, мый понда, ог вермы некыдзи тӧдны. Радейта тэнсьыд ме тулыс и гожӧм, зэра ар, кӧдзыдтӧм, во гӧгӧр олӧм, турун-нянь идралӧм, юяс и вӧръяс, быдтор зэв муса мем, мегыръяс, гӧръяс. Радейта гумладор, тыр кольта вартӧм, радейта тӧлӧдчӧм, мешӧкъяс катлӧм, косьтысьӧм, весасьӧм, мельничаын изӧм, заводӧ уджавны тӧв кежлӧ гижсьӧм. Радейта няръясьӧм, нирасьӧм, печкӧм, ректасьӧм, быдмасьӧм, пансьӧм да лэччӧм, челядьлысь рытъясын аня гур сотӧм, поновтӧм, мӧс баксӧм, рудзик нянь кӧтӧм.